ce qu'ils attendent, parce qu'ils veulent voir un peu quelle sorte d'écho, quelle sorte de conséquences cette mort joue dans l'espace public arabe. Est-ce que ce sera un genre de protestation, de réaction intimidée, d'antiamérisme, de gueule, ou est-ce que ce sera calme, en étant démocratique, moins dangereux, et je ne sais pas. Mais moi, de photos qu'on nous annonce tirer dans la poitrine, en train d'exploser. Parce que si vous montrez ça, nous sommes pas très surpris, c'est un bon état. Comment est-ce que cette image, moi je pense, va jouer sur déjà les prédispositions de gens de croire que les Américains, même en tuant Ben Laden, de la déconneur, pas armés, donc il aurait été tiré sans question.